Ngapunten. Nggih, suwun. Sekali-kali naik kereta api Tututu, kita cari tempat istirahat untuk menunggu. Nah, kita duduk di sini. Kereta yang mau kita naikin belum datang. Kita menunggu kereta Kaligung. Kereta yang murah saja. Kereta api akan berangkat. Di jalur 3, jalur 2 berangkat. Lagune Gambang Semarang. Persiapan yang mau berangkat jalur 2. Ini posisi di stasiun Poncol Semarang.
Kereta api Jayabaya. Yang baru saja datang kereta api Jayabaya. Kedatangan kereta apa nih? Kereta ekonomi dari Jakarta.
Iya ketinggalan. Lari. Udah kelunding-lunding aja, nyaris tertinggal itu orang. Kereta Jayabaya siap diberangkatkan. Tujuan Pasar Senen.